Ral kan tuk ah le Hakha khuachung kan nam deuh kan i deuh i tlaih khih um ah le tei ngaingai ṭung lo ah khuaibu tui in an tui hna i an hrang chin i nang kan ti. Dai deuh kan um ah le ral atu ṭung lomi ralkap cu zei ruangah dah phaisa cu kan bawmh hna lai i nang kan ti thulh hoi. Matikhin an hmuha lai i an nuam lai, zu an ding lai, sa an ei lai, an vak duada lai i online ṭakṭak ah khin an post lai i makhin si ko lai, zei ngaingai an chuahpi lai lo tiah phunphun in thazaang chiatnak nan kan tuah hoi. I atu i hriam a tlaimi hna hi nan fale hi atu ka chim cang bantuk in kan ram ah zei bantuk zalonnak dah zei bantuk uknak phung dah um seh timi sehchihmi ngei tein hriam a tlaimi kan si i mirum pakhat nih maw mibu pakhat nih an zumhmi an duhmi thil tuah piaktu dingah phaisa hlan i ral a tuktermi mi a thahtermi hna Cesa tama ralkap kan si lo ti kha nan fian a herh ti ka ruah. Tangka nan thawh i ramchung zong nan thawh, ramleng zong nan thawh, ramleng thangka tu hna lo mu tu hi thla nan cam, tangka nan thawh, ti le rawl nan thawh i hi mipi vialte nan re a thei. Asinain nan re a theihmi le nan thawhmi kha i poput in nan duhmi paoh tuah fial i nan duh lomi paoh kham ding in hriam kan tlai lo ti kha ka hin langhter ka duh. Cu bantuk fangfang kan si ahcun dirhmun a ngei lomi ralkap kan si hnga. Kanmah tein zei ruang ah dah hriam ka tlaih, zei kawl zei hi dah ka kawl tung si, zei hi dah kei ka nunnak ka pek hnawhchan si timi aa fiang vemi ralkap pa cu kha bantuk mipi aw an nih khan a dirhmun a hnorsuang lo. I rili kam thetse cung i sakmi inn bantukin a pur a hrawn lo, lungcung sakmi inn bantukin fek tein aa tinhmi lei ah a kal. Cucaah cun zeitik dah Hakha nan kah lai, nan kap lai lo ma, nan la lai lo ma, nan la kho lo ma ti bantuk kha nanmah nih kha decision maker timi biakhiaktu nan si awk a si lo. Kanmah nih kha ramkhel lei ah theihhngalhnak a ngei ti kan ruahmi hna Hakha khuanu khuapa maw zei bantuk ramchung ramleng ah hihi ruah dah a kan pe khotu an si ti kan ruahmi hna minung kha zeitindah nan ruah Hakha hi kan kan kah lai i zeidah kan hlawk lai zeidah kan hlawk lai lo ti tu kha kanmah hriamtlai hna tu nih khin ruahnak kan in hal hna ahcun cucu thil a kal awk ah ka ruah. Ruahnak hal awk minung sinah khan um kha bia kha a um awk ah ka ruah. Kha si lo atu cu lak lak a duhmi nih chetlangat nan kan nam lak a duh lomi nih chetlangat nan kan kham ti bantuk kha a si i kan ralkap cheukhat mino hna zong lungthin mai buan in an i tuah. Cucaah cun i phaisa Hakha nan lak ṭung lo ahcun phaisa kan thawh ti lai lo, kan i bawm ti hna lai lo ti kha phaisa nan, nan kan bawmh ruang le phaisa nan thawh ruang ah hriam a tlaimi kan si lo i nan thawh zongah thawh lo zongah kan miphun nih aa tinhmi zalonnak kha kan hmuh nakhnga ding caah kannih cu phai.